quieras mujer o tu marido. Tú y yo durmiendo con los enemigos. Hemos querido los dos haciendo un bendito capricho, donde somos masoquistas por volver a nuestros niños. Desnúdate al paso, mi reina, y solo ámame. Que el secreto permanezca en un cuarto de hotel. Te aseguro que esos tontos no van a entender que si les somos infieles es por un gran querer. Así con cautela despacio, solo ámame. Que si nos coge la noche yo me inventaré una excusa bien tramada, ella me lo cree. Y tú de otra mentirita al idiota que es. Ay, quítate la ropa lentamente, quiero amanecer contigo. Quiero amanecer contigo. Sin sospecha no sé si eres mujer o tu marido. O tu marido. Que nos perdone nuestro divino Señor si cometemos un delito. Un delito. Pecaron por tentación y no somos distintos. Para bachata, muchas gracias. Quien quiera sumarse al taller los sábados a partir de las 11 de la mañana en el Centro Cultural del Bajo Flores, de la mano de la profe Alexa, los esperamos a todos y a todas. Y bueno,